Nthawi zambiri amalawi ambiri amakhala ndi mafunso ochuluka komanso kuziganizira zinthu zochuluka, ndipo mwazina zimene amalawi ochuluka amakhala akulingalira komanso kuzifunsa ndi chonena kuti kodi ife ngati dziko chimene chinatiloza nchani. Tikamaziyang'ana monga dziko timaona umphawi wathu poyerekeza ndi mayiko ena, timapeza kuti ndife dziko limene ndi lotsauka kwambiri. Tili nawo mayiko ambiri kutali kwambiri kumene sitingayerekeze. Mayiko otizungulira sitifanana nawo ngakhale pa nkhani ya zachuma. Iwo ndi mayiko oti anasogola kalekale andi muzochitika zawo zimakhala zinthu za advanced. Chinthu china ndi chonena kuti kayendesere ka zinthu mdziko lino maka kwa asogolera athu zimakhalanso zopereka mafunso. Mwachisanzo mbuyo tinakupasirapo ni video imene tinkafotokoza zokhuza nkhani ya fertilizer imene mu nthawi ya ulamuliro wa Dr. Lazarus McCaffrey Chakwera mu chipani chicha cha Malawi Congress Party adali ndi program yofuna kugula fertilizer, ndipo a minister amene ankayendesa za nthawi imeneyi ku agriculture adapezeka kunena kuti ndalama zogulira fertilizer adakazipereka ku butchery. Amalawi ambiri anazifunsa zitheka bwanji kuti dziko likagule fertilizer ku butchery. Butchery imapanga za nyama, nangano fertilizer iwo angakamutenge kuti. Izo zinali zimene amalawi ambiri ankazifunsa, ngakhalebe kufikira mtsiku la lero mayankho ake tilibebe, ndipo timazifunsabe kuti zinatheka bwanji kuti amalawi mdziko limene zochitika zake zimakhala zosatira ndondomeko, zosatira dongosolo, komanso timakhala ndi chikhulupiriro chonse kuti amene akuyendesa ndi anthu onena kuti ali ndi maphunziro onse, ali ndi zowayenereza zonse kuti angayendese zinthu bwino, komano zatheka bwanji kuti ino akagule fertilizer ku butchery. Anyway, sitidziwa kuti yankho la funso limene tizalipeza liti. Komanso tinakuwuzapo ni za nkhani ya ku MDF, Malawi Defense Force, kumene anali ndi dongosolo lija logula magalimoto amene ankagulawa nguti akuti anawagula chifukwa chonazo kuti amene ankagulana nawo anawafotokozera kunena kuti magalimoto ndi ma new models, ndeno dongosolo la ndalama ma payment chilichonse chinali chitatheka kale, ndipo magalimoto anabwera mdziko lino. Koma sanabwerenso onse, anabwera ochepa, sanabwere malingana ndi mulingo umene dziko linaperekera ndalama yake, komanso malingana ndi contract imene inalili. Zinali zovuta ndi chifukwa chani dziko lavomera kupereka ndalama zonse koma magalimoto kubwera osakwana. Ndeno paradusano nthawi anali pa assessment yofuna kuzoona zinthu zija, koma funso ngumati assessment ikuchitika zinthu zitabwera kale chifukwa chani. Ndi chifukwa chani simunachita assess mu nthawi imene katundu asanabwere. Ndipo atachita assess, result imene inapezeka ndiona kuti katundu amene anagulidwa, galimoto zimene zinagulidwa zinali zoti zagwira kale ntchito ndipo zinapangidwa mzaka za ma 19 something, pamene ankawuza kuti ndi ma latest models amene galimoto akapangidwa mzaka za ma 20 something momo. Komano kafukufuku atachitika anapezeka kuti magalimoto ndi ya mzaka za ma 19 something. So musiku la lero nkhani imene tabwera nayo ndionena kuti dziko la Malawi lasumiridwa pa nkhani inanso, ndipo nkhani ndionena kuti yachitikanso mu utsogoleri wa Dr. Lazarus McCaffrey Chakwera. Koma mlandu umene wasumiridwawo ndikuti tsopano akhale akuwuyanga ndi utsogoleri watsopano umene ndi wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo nkhani ndionena kuti dziko la Malawi mu utsogoleri wa Dr. Lazarus McCaffrey Chakwera adali pa dongosolo lofuna kugula ndege za helicopter zimene amafuna kuti zizigwira ntchito ku Malawi Defense Force, ndipo ndegezi anachaja 9.2 million US dollars imene Malawian kwacha ndikuti ndi 16 billion. Kampani yake inali ya Technologies Limited imeneyo ndi ya ku Zambia. So ndegezi dongosolo lake litayendesedwa kunaperekedwa chikole imene inali 500,000 US dollars imene ku Malawian kwacha ndikuti ndi 867 million imene anapereka ngati chikole. So nkhani yonse ndionena kuti malingana ndi samba la Platform for Investigative Journalism limene amalitchula kuti PLJ, likufotokoza kuti boma pansi pa utsogoleri wa Lazarus Chakwera kuzera ku nthambi ya chitetezo ya Malawi Defense Force MDF mogwirizana ndi unduna wa zachitetezo linkafuna kugula ndege za helicopter ziwiri pa mtengo wa 9.2 million US dollars imene takamba kale kuti Malawi kwacha ndikuti ndi 16 billion kuchokera ku kampani ya AYA Technologies Limited ya ku Zambia. Ndipo ndegezi azimene zimafuna kugulidwa maina ake ndi Bell 412. Komano akaswiri ena atachita kafukufuku adapeza kuti ndegezi zinali zitatha zaka zoposa 10 zisakugwira ntchito. Ndipo PIJ linapitiriza kufotokoza kuti ndegezi sizinali bwino, ndipo mlangizi wa boma pa nkhani ya zamalamulo amene ndi Thabo Chakaka Nyirenda adauza Chakwera kuti mgwirizano uthesedwe, koma Chakwera
asanachitepo kanthu MDF idathamanga kukapereka 500,000 US dollars imene ndi 867 million kwacha ngati chikole. Ndeno atafotokoza izizi amalawi anafunano kuthesa mgwirizanowo, komano kampani ya AYA Technologies inakana izizi, ndipo malo mwake idapita kukamangala nkhani ku bwalo la milandu limene lili bwalo la milandu lotchedwa International Court of Arbitration imene amalitchula kuti IWCC ya mu mzinda uja wa Paris komwe ku France, komwe ikufuna kuti dziko lino lipereke ndalama zonse za mgwirizanowo. Ndipo kampani ikuloza chala boma la Malawi kuti linalephera kukwaniritsa mfundo za mgwirizanowo, monga kupereka theka la ndalama za mgwirizanowo pasanathe sabata imodzi. Yes, anagwirizana zonazo zoti dziko la Malawi likuyeneka lipereke half ya ndalama zimene anagwirizana sabata isanathe. Ndipo iwasoma pa nkhani imene ndiponso akuonjezera kuti kuchokera pamene linasaina ngakhale linapereka kale ndalama zokwana 500,000 US dollars imene sikukwana half ya ndalama zimene anagwirizana. Ndino court padakali pano silapereke chigamulo chawo, ndipo ngati court lingagamule mokomera AYA Technologies, dziko la Malawi likukakamizika kupereka ndalama zokwana 9.2 million US dollars komanso ndalama zina ngati chindapusa. Komano funso nkumati Amalawi atsogoleri athu amaganiza bwanji pofuna kuchita zinthu? Amaganiza bwanji akugula katundu ngati wa pa black market pamene tikulika mbali ndi dziko? Malonda awawa ngati nonse mukukumbukira kumuzi timanena kuti ndi malonda amphaka, malonda amene mmangoyika muthumba simuonesana ndalama mmangotulusa ndi kupasana katundu mmakaonera ku nyumba. Komano dziko linayeneka iziyendera process ngati imeneyi. Ndi chifukwa chani sankhandika kafukufuku yense wokwanira kuti adziwe za zomwe wakufuna kugula, kuti nanga mayiko ena amene ndi otukukawa akafuna kuchita malonda iwo amachitanso monga chonchi? Dziko la Malawi ndi chifukwa chani kufikira lero ndi dziko lomvetsa chisoni, utsogoleri wake omvetsa chisoni. Chilichonse chimene chimayendeseredwa ku dziko la Malawi chimakhala chokhumudwitsa, sichipereka chisangalalo kwa aliyense. Mwachisanzo team ya Frames mostly Amalawi ambiri timakhumudwa nayo mzichitika. Well, tangogundako apo ndipo pamapeto pa video imene ndinakukonzerani msiku la lero. Ndipo mu video ya msiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena ma videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.